Нина Фёдоровна Зайцева Эжваса 110-ӧд садйӧ локтіс уджавны некымын во сайын. Буретш сэк, кор воссис тайӧ выль кага видзанін. Зонпоснилы ывлаын ворсыштны котравны сьӧлӧм серти, торйӧн нин тулыснас. Ёма, кулёма, паськыд вома, чегӧм сюра, чукля юра, курон кока, бе! Туча вӧлі муні поездӧ верӧслӧн пӧч дорӧ, Усть-Вымскӧй районӧ. И кыла, локтӧны кык детина: «Мама, мама, там две бабушки на немецком языке разговаривают». Там и кыла через купе, кык бабушка комиӧн сёрнитӧны эськӧ. И сысянь ме челядьтӧ куті неуна приобщайтны коми кыв дорас. Коми кывсӧ велӧді 14 во. И зэв этша родитель вӧлі против, но вӧлі, но сэтшӧм мам, коді шуис: «Менам кага оз кут ни за что тайӧ коми кывтӧ велӧдны». И вот татшӧм случай вӧлі, ӧтчыд найӧ опоздайтӧмаӧсь вӧлі детсадӧ, локтісны, пырисны занятие. Кага зэв охота пырис, котӧрӧн пырис и пуксис челядьыскӧд. А мамыс шуӧ: «Ме видзӧдла тіянлысь занятиеныдыс». Пукаліс занятиетӧ, первой зэв скӧр чужӧма вӧлі. Ненавистнӧй синъясӧ сэтшӧм пукалӧ. И видзӧдіс сійӧ ворсана занятиетӧ миянлысь. И петіс быттьӧ, ну, эз на ыджыд благодарностьӧн. Сэсся кагаыд миян занятие вылӧ кутіс локны, мамыс тшӧктӧма. И ӧні тайӧ кагаыс, вот, ну, уна нин во колис, но поступайтіс сійӧ национальнӧй гимназияӧ. Мамыс извиняйтчис ме водзын, паныдасим коркӧ, зэв довольнӧй. И коми кывсьыс пӧ сылы произношениеыс бур, пуктӧны пятьяс, и зэв охота велӧдчӧ. Коми кыв Нина Фёдоровна ӧні оз велӧд, но сылӧн эм ыджыд кӧсйӧм: водзӧ вылӧ, кор локтас выль группа, заводитны урокъяс сетны. Талун жӧ зонпосникӧд сійӧ сӧмын коми сьыланкывъяс велӧдӧ. И челядь тӧдтӧм кывйысь ньӧти оз ӧтдортчыны. И коми кывнад ми сьыланкывъяснад конкурсъясын участвуйтім, вот ми колян во «Ӧшкамӧшкаад» тоже лоим лауреатӧн. А нӧшта Эжваса 110-ӧд садйын велӧдӧны ичӧт кагукъясӧс сюмӧдысь вӧчасьны. Татшӧмыс сэсся ни ӧти карса челядь видзанінын абу. А заводитчис ставыс сэксянь, кор Нина Зайцева веськаліс нималана мастер Михаил Степанович Кочевлӧн курсъяс вылӧ. Куим лунӧн аньлӧн олӧмыс бергӧдчис, уджыс вежсис. Со неважӧн весиг республикаса конкурс вылын налӧн «Гундыр» нима удж мӧд места босьтіс. А сюмӧдыс сетӧ зэв уна тор. Вот мелкая моторикаыс челядьыслӧн развивайтчӧ. Найӧ тӧдмалӧны качество, свойствосӧ тӧдмалӧны сюмӧдыслысь. И тайӧ сюмӧдсӧ велӧдӧм кості ме зэв уна висьтала случайяс, мыйла чибльӧг вӧчӧны, мыйла туис вӧчӧны, мый сійӧ вӧлі сетӧ мортыслы, коми мортыслы водзын. Кутшӧм, мыйла украшениеяссӧ вӧчӧны сюмӧдысь вӧлі, пуысь. Вот тайӧ ставыс челядьыслӧн и интеллектуально-познавательнӧй сторонаас тоже развивайтчӧ. Зэв уна тӧдӧны. Но киӧнас уджалӧмыс зэв полезно. И локтӧны зэв окотапырысь век сюмӧд вылас. Но уджалӧны сідз, бӧрдтӧдз уджалӧны. Но оз мунны кружок вылысьыс. Шуӧны, всё, менам кӧнкӧ Данил тайӧ группаас. Я выбежу из вашего кружка, вы такие трудные работы даёте. А куим дзоридз то мамыслы тані вӧчас, кӧнкӧ эм то сылӧн. Вот тадз. Зэв сэтшӧм довольнӧй. Кагульничалӧн кывъяс серти, челядьыс бӧръя кадӧ ёна вежсисны. Ӧд олӧмыс вежсис тшӧтш. Тӧдӧмлун ичӧт войтырлы уналаысь босьтны позьӧ. Уна кад дзолюкъяс воштӧны компьютер да телевизор водзын. Сійӧ кутіс лоны медводдза велӧдысьнас, олӧмсӧ кызвыннас сэтысь тӧдмалӧны. Важӧн вӧлі челядьыд синмад видзӧдӧны, вомад видзӧдӧны. Ставсӧ вӧлі кӧсйӧны тӧдны. И важӧн вӧлі теремоктӧ ворсам, некод ошнад оз кӧсйы локны. Потому что ошкыс теремоктӧ жугӧдӧ. А ӧні ставӧн жугӧдысьӧн кӧсйӧны, лёкӧн кӧсйӧны, добрӧй рольсӧ оз босьтны. Но видзӧдӧны кӧ сійӧ мультфильмсӧ, видзӧдӧны кӧ кутшӧмкӧ кино, колӧ бать-мамыслы орччӧн пукавны, видзӧдны жӧ, и тайӧ мультфильмсӧ разберитны. Челядьыс кок улсьыс оз тӧдны, ас гӧгӧрыс мый творитчӧ, вот посёлок йылысь юасям, Эжва йылысь. Ведь бать-мам нинӧм оз висьтавны. А зато тӧдӧны став компьютер йылысь, и бать-мам сійӧн гордитчӧны, мый компьютер йылысь тӧдӧны. А сійӧ жӧ здоровье портитчӧ, ставыс подготовительнӧй группаын кутам синъяс проверяйтны, ведь джынйыслӧн синмыс лёка аддзӧ. Сьӧкыд лоис уджавны, сы вӧсна ещӧ мый ӧтка челядь став семьяас, ставыс ме, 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 ме. А орчча пукалысь кага вылас, оз нин видзӧдлыны, мый сылы лёк сы вӧсна. Вот зэв уна ӧні группа, тайӧ группаыскӧд уджала, зэв уна убеждайтам. Тэныд кӧ бур, и мед соседлы бур. Взаимоотношениястӧ оз кужны строитны сэсся сы вӧсна, мый гортаныс ӧтнаныс найӧ бать-мам заставляйтӧны: дай, дай, дай. Зэв уна чача ставлӧн, быдсяма чача, сэсся чачанас оз кужны ворснысӧ. Потому что взаимоотношениясӧ челядь всё равно строитӧны сверстникъяс костас. А оз бать-мамкӧд, бать-мам и эм. И вот миян ӧти семья, кык челядя группа став. Даже тӧдчӧ взаимоотношениясӧ сійӧ кужӧ кагаыс строитны, кодлӧн эм двоюроднӧй чой либӧ вок. Налӧн уже мӧд отношенияс. А уналӧн двоюроднӧй чой-вокыс абу нин. Ӧткая поколение нин быдмӧма. 35 во нин Нина Зайцева уджалӧ кага велӧдысьӧн. Ичӧтсяньыс сійӧ кӧсйис лоны воспитательӧн. Чужан сиктас, Луздор районса Слудкаын, сійӧ эз ветлӧдлы детсадйӧ. И, гашкӧ, сы вӧсна ыджыд гуся кӧсйӧмӧн сылӧн век вӧлі уджавны ичӧт челядькӧд. Миян деревняас асланым муна, и деревня кузяс параясӧн воспитательыс мунӧ. Сэтшӧм окота вӧлі, мед ме бӧрся мунӧны тадзи челядьыс. И век кӧсйылӧны воспитательнӧй. Сэсся миян сиктас, ассьыным деревняӧ миян тупкисны сиктас, и уличаысь вӧлі став челядьсӧ соберита, и став челядь дорас командуйта. Ыджыдджыкъяс, ичӧтъяс вӧлі подчиняйтчӧны. Школа, детсад вӧлі ворса век. Мам вӧлі век шуӧ: нывъяс, уджалӧй сідз, олӧй сідз, мед йӧз ті йылысь лёкторсӧ нинӧм эз шуны. Бать, ыджыдджык нин вӧліма. Уджалӧй, мунанныд йӧз дорӧ уджавны, каръясӧ мунанныд уджавны, мед ме эг гӧрдӧд ни, асьныд эг гӧрдӧд некор асланыд удж вӧсна. Век удж дорӧ только велӧдісны. Ассьым челядьӧс сідз жӧ велӧді, мед уджалӧны, ме дача босьтім челядь вӧсна, миян челядь эз вӧв дачаас, ми верӧскӧд босьтім дача, медым челядь велӧдчисны уджавны. Уджыс воспитывайтӧ. И отношениясӧ йӧз дорас, и вообще олан пассӧ, олан туйсӧ уджыс вӧчӧ. Кутшӧм ногӧн уджалӧ мортыс, сэтшӧм и стремление олас. Наверно, сідз колӧ воспитайтны, ныв хоть зон, разницаыс абу сыын, сідз колӧ воспитайтны ас дорад отношениесӧ бара на, мед мӧда-мӧдӧс кӧ верӧс гозъя радейтӧны, уважайтӧны, и сэтшӧм отношение петкӧдлӧны, сэтшӧм челядь лоӧны. Менам век вӧлі бать решитас, но последнее кыв вӧлі. Мунӧй мамыдлысь юасьӧй. У мамы последнее слово, менам роч вӧлі верӧсӧй да. У мамы последнее слово. И ӧні найӧ гӧтраӧсь куимнанныс, и мамлысь век на юасьӧны. 17 во сайын Нина Фёдоровна веськаліс Эжва йӧлӧга хорӧ. Гений Дмитриевич Горчаков сэтчӧ сійӧс корис. Вӧлі кад, кор ань шыбитліс, эновтіс сьывны. Но кык во мысти бӧр воис радейтана котырӧ. Ветлі республика пасьта, зэв уна Эжваын, карын выступайтам. Сэні менам тоже отдушина, став уджысь сьылыштам, йӧктыштам. Вот ветлӧдлі коркӧ том дырйи агитбригадаясын тоже зэв тӧдса став йӧзлы Василий Яковлевич Гущинкӧд, агитбригадаын ветлӧдлім. Ӧти сиктын ме сыкӧд, сійӧ воккӧд велӧдчи школаын. Ичӧтсянь вӧлі окота тоже выступайтны, но лидер, видимо, ичӧтсянь вӧвлӧма. Нина Фёдоровна ичӧтсяньыс, позьӧ шуны, бӧрйис ассьыс олан туйсӧ. И некор сы вылысь эз кежлы. Дерт, сьӧкыд здукъясӧ вӧлі мӧвп мунны, ӧтдортчыны челядькӧд уджалӧмысь. Но эз вермы. Воспитательыслӧн могыс, мед эськӧ йӧзӧн быдмӧны. Не сымда знание, наверно, сетны, а мед вот именно обществоас велӧдны овны. Миян зэв сьӧкыд обществоыс. Мыйтакӧ кӧть неуна кӧдзыштны сійӧ добросӧ челядьыслы. Ну, детсадысь кӧсйи мунлыны эськӧ мудза нин. Но бара на думышта, зэв уна том йӧз локтӧны, локтӧны и сійӧ оз сетны, мый челядьыслы колӧ. Оз нин бара лишний раз обнимитны, оз на ошкыштны. Ме татшӧм сямӧн шуда морт. Гортын вӧлі, верӧс пока вӧлі, век кодкӧ шуӧ, ме тэнӧ радейта. Челядь век беспокоитчӧны, значит, радейтӧны. Тані группаын быд лун кодкӧ шуӧ: «Нина Фёдоровна, я тебя люблю», эшшӧ обнимитасны. И сыӧн шуда, мый менӧ быд лун радейтӧны, быд лун мем висьталӧны, мый менӧ радейтӧны.